Ik zeen dich in gedachte weer, wie s dich ein leedje zongs, wie s dich gelökkig lachend veur det ald fornuuske stóns. En wie s se langs de zandweg leeps, de Noordkapelke geit, wo 't benkske wo s se mich hes liere peje noe nog steit. De wind zingk door ein koreveld, ein beekske det zingk met. Dök is 't weer asof ik in 't ald kapelke zit. Wo mien moder mich gelierd het um te beje, wie 't laeve det altied van mich verlangk. Alwel kint ze mich de leefde neet mier gaeve, toch zeg ik dök nog stil: mien mam, de bis bedank. As straks de zomeraovendzon heur lètste straol luut gaon door rame van 't kapelke, wo wat botterbleumkes staon, vertelt 't Limburgs lentje stil ein jeugdverhaol aan mich. Dan zeen ik in die lètste straol mien moder heur gezich. Dan is 't of ze zegge wilt: vergeet dit plaetske neet, wo ik dich, wie s se kind waas, op ein benkske knele leet. Wo mien moder mich gelierd het um te beje, wie 't laeve det altied van mich verlangk. Ouk al kint ze mich de leefde neet mier gaeve, toch zeg ik dök nog stil: mien mam, de bis bedank. Toch zeg ik dök nog stil: mien mam, de bis bedank. Keto. Kóm binne. Zèt dich. Wils se thee, Keto? Jao, lekker. De vlaai kump strakkes, nao 't leedje. Zèk, waat fijn det Anne 't zingk. Het is toch mit aafstand de bèste zangeres van 't koer. En neet veur niks soliste. Jao. Dan kump miene teks tenminste ouch good tot zien rech. Det meug ouch waal, want dao höb ich mich aardig aan gegaeve. 't Leefs had ich 't natuurlik zelf gezónge. Mer ich zeen ouch waal in det Anne nog net waat mier stum haet es ich. Stumme, Mia. Neet stum, stumme. Weej höbbe d'r ierlik euver gestump en Anne haet mit 2-1 gewónne. Van mich had det leed van dichter sowieso neet hove te kómme. Waat is d'r mis mit "Lang zal hae laeve in de gloria"? Gloria in excelsis Deo. 't Is ein Halleluja, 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 halleluja. Is ze klaor? 't Is ein mielpaol, Keto. Det maak ze neet zoe dök mei. En hae verdeent 't. Det klop. Det klop. Mer dich hads 't sowieso neet kinne zinge, Mia. Waorum neet? Dich zits neet in 't kerkkoer. Och waat. Die mit d'r ballotagecommissie. Det is ein farce. Det geit gaar neet euver 't zinge. Det klop, Mia. Mer in 't waord kerkkoer zit neet allein 't waord koer, mer ouch 't waord kerk. En det mót allebei kloppe. Scheit toch oet, Keto. Geer zeet allemaol ein stelletje farizeeërs. Altied allein mer op andere lette. En es d'r waat is waat och neet geit, dan wuurt det drek doorgebeb. In de Biebel steit: "Leg over een ander geen valse getuigenis af." Dus roddel neet. Weej roddele neet. Weej spraeke allein de waorheid. Och waorheid, jao. O jao. Waas nao oet de Jezuïetestraot, wo Stig mei gekös haes, dan neet protestants? Ein schand waas det toen. De ganse buurt sprook d'rvan. Och, wèts se, Keto, det is 35 jaor geleje. En 't is neet det 'r waat gestaole had of zoe, huur. Trouwens, mit kösse merks se d'r niks van. Es we 't dan euver 't noe höbbe. In 't waord deensmaag zit neet allein 't waord deens. Noe mós se ophalde, Keto. De wèts det det neet waor is. Mer dich zóls wille det 't waor waas. Frans en ik. Meneer pastoor en ik, weej zien al jaore gelökkig hie in de pastorie. Waat weej hebbe euverstijg iedere andere normale relatie. Waat weej hebbe is platonisch. Det is van 't hoegste niveau. Dao begaeve weej ós. Ik zoel evel wille det mien bèste vriendin waat aardiger taenge mich waas. Mer det is bliekbaar waat te väöl gevraog. Det is neet ierlik, Mia. Dich wèts det de kèrk baove alles geit. Bie dich waal, jao. Zèk, wie laat hes se eigelik gezag det 't hie mós zien? Half 4. Noe, dan haop ik det 't um 4 oor hie is. Ann is ein good deer, mer 't haet dök de klok hure luje en 't wèt neet wo ze hink. Dao zals se Ann höbbe. Precies op tied. Frans, meneer pastoor, waat zeet geer vreug? Nondepie, mien allerleefste boorvleumkes. Waat zeet geer d'r toch weer fantastisch oet. Och, det kreekske. Jao? Loog det gister neet op det beezettöffelke? Mit det Mariabeeldje d'rop. Jao. Kóm, gaot toch lekker zitte. Hè, zoe, lekker. Keto, sjöd dich ins eine roeje wien in veur meneer pastoor. Hè, zoe. Lekker zitte. Zoe. Zoe. Zèk, waat zeet geer vreug? Haet d'r nemes gebiech? Jawaal, Mandje. Boah, Mandje? Die fluit van 't hetje? Prostituee neume we det, Mia. Ah, det kan toch neet? Die geit mit de kónt neve de deur. Meneer pastoor. Meneer pastoor. Mer ik höb niks gezag. Mer Mandje toch waal, neem ik aan? Nae, ik bedoel, ik höb neet gezag det Mandje, hè, det d'r emes is weze biechte en wae det dan eventueel waas. Mandje toch? Waat had 't te biechte? Maag ik neet zègke. Biechtgeheim. Mer geer höb 'm toch waal gevraog wo 't veur kwaam? Jao, natuurlik. En? Maag ik neet zègke. Ging 't euver zien werk? Jao, nae, mesjien. Jao, dus. En haet 'r details vertèld? Det is beroepsgeheim. En name? Oh, name, jao. Dao mót ik natuurlik gans euver zwiege. Anders krieg ik straks veur 't mins of gerings ein proces-verbaal. Oh, nae. Otje van 't Kotje. De pliesie mit det hoeg stumke. Is dae al kómme biechte dan? En waat haet Mandje gedaon det het mós biechte? 't Haet 'm oetgeknepe. Oetgeknepe? Mer 't moch toch neet euver de details praote vanwege 't beroepsgeheim? Financieel oetgeknepe. 'm Mier laote betale, zoedet Mandje niks zou zègke taenge mevrouw van 't Kotje. Oh, jao. Mer det höb ik allemaol neet vertèld. Nae, nae, natuurlik neet, meneer pastoor. Och, ik bin toch zoe gruuets op uch, hè? Geer kint zoe good loestere nao de minse. En dan zwiege es 't graaf. De geluivige zien ech in gooj hand bie uch. Geer höb 'm toch waal flink waat weesge groetjes laote baeje, hè? Waat stóng d'r ouch alweer allemaol in de biebel van dich, Mia? Nondepie. Is mien glaas alweer laeg? Keto, sjöd nog ins in. Waorum höb geer eigelik de zóndigse kleier aan? Oh. 't Is vriedig vandaag. Jao, nou, det zit zoe. Det is, jao, det is hiel biezónder. Det is ós verrassing. Ein verrassing? Veur mich? Jao. Mer wo höb ik det dan aan te danke? Aan 't gegaeve det geer vandaag oge 50ste verjeurdaag meug viere. En det woele weej neet onopgemerk veurbie laote gaon. Maar meidjes, det is toch gaar neet nudig? Oh, nae, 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 Kato. Bie wien waal. Astebleef, meneer pastoor. En van herte proficiat met oge 50ste verjeurdaag. Det d'r nog maar väöl jaore bie meuge kómme, as God bleef. Dank uch, Kato. Det haop ik. Ja. Nao waekelang vergadere, bedinke en repetere waas 't eigelik de bedoeling det Ann och noe hie zól toezinge. Maar umdet 't weer ens te laat is, hebbe weej, of eigelik ik, zojuus beslaote det ik det noe op mich zal neme. En 't is mich dan ouk ein groeëte ier um det noe hie veur och te gaon doon. Wach effe. Oeh. Kato, schei oet. Oké. Kato. 't Zal toch neet waor zien? Jacqueline? Mam, die is krank, die kós ech neet kómme. Oh. Ach, meneer pastoor. Maar, wat is... Hallo, Jacquelientje. Moei as altied. Nou, moei, moei. Ja, as se van goojekoup, aanstellerig en neet al te slum hels. Maar vertel ens, mam kin neet kómme en waat noe? Ja. Ik kóm häör vervange, ik heb de teks bie mich. Oh. Nae, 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 det kin neet. Ik bin twiede stumme. Ik bin twiede gewore met stumme. Mianne. Maar Jacquelientje is de dochter van zien moder. Ja. Det mót waal ein prachtige stum hebbe. Prachtig, prachtig. Ach, Jacquelientje, as ik nog dink aan det Ave Maria det dien moder zóng op dien broelof. Nondepie, wat waas det moei. Och, det waas zo moei. Ik krieg d'r nog kiepevel van as ik dao aan dink. Ja, ik ouk. Zo prachtig. Van baove wies ónder krieg ik kiepevel. En ein jaor later haet zie det nog ens speciaal veur och gezónge, wie geej bie ós waas. Ein jaor later? Ja. Ein jaor later brach geej altied nog ein bezeuk aan 't broedspaar, det zag geej toen. Ja, meneer pastoor kwaam controlere wo de blage bleve. Ja, det haet waal gebaat, want efkes later woort Frenske gebore. Ja, den Harry van dich haet Gods woord vlot tot zich genómme. Ik snap 't neet. Frenske is ózze golde. Ja. Ja. Ja, det is eine brave. Ja. Hae beedt iedere aovend de rozekrans, zaet altied netjes goojendaag en hae sprik met twieë wäörd. Ja, ja, zaet 'r dan. Ja. Ja, ja. Ja. En op school duit 't ouk hiel good. Haolt allein maar hoege punte. En hae kump altied netjes op tied. Op tied? Ja. Ongeluifelik eigelik met zo'n moder. En bie de meidjes duit 't ouk hiel good, ja. Ja, ze wille allemaol neve häöm zitte. Ik weit ouk neet wie det kump. Det haet 'r dan euvel neet van zien vader. Nae? As ein meidje bie häöm euver kusse begós, dan zag hae altied: "Wach ef, dan haol ik dich d'r ein." Wie is 'r eigelik aan dich blieve plekke, Jacqueline? Ik bin met häöm det kusse gaon haole, ja. Kiek toe, zoe simpel kin 't noe zien. Noe, dan laot Marie Callas maar ens beginne. Nae, op de gooje plaats gaon staon. Jacqueline, noeit veur meneer pastoor langs. Hey. Meneer pastoor wuurt 50, hae zuut Abraham. Meneer pastoor wuurt 50, hae zuut Abraham. Meneer pastoor wuurt 50, hae zuut Abraham. Meneer pastoor wuurt 50, hae zuut... Kós toch zoe good zinge? Mer Mia, 't mót d'r nog effe in kómme. Det staalde nörges op, Jacqueline. Waat waas det? Jao, Jacqueline, waat waas det? Det mós toch nörges op stale? Wie bedoels se, Jacqueline? Jao, wie bedoels se, Jacqueline? Och, maedje toch. Kóm mer hie, kóm mer hie. Wach ins efkes, wach ins efkes. Waat hes dich eigelik taenge Ann gezag? Det 't um 3:30 hie mós zien. En welken daag? Zaoterdaag. Potverdorie, Keto. Wees gegroet, Maria, vol van genade. De Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Heilige Maria, moeder van God, bid voor ons zondaars, nu en in het uur van onze dood. Amen. Amen. De kins dalik nog zat weesgegroetjes baeje es se bie meneer pastoor bis gaon biechte euver waat veur ein rotstreek det se hie hes oetgehaold. Bewus mien leedje veuroet zakke. Wo höb ich det aan verdeend, Keto? Huh? Dich hes hielemaol niks verdeend, Mia, mit dien duvelse gedachte. Waorum zóls dich waat verdeend höbbe? Waorum verdeens dich 't um dit leed te make? Waorum verdeens dich 't det dit leed zoe prachtig gezónge wuurt? Waorum verdeens dich 't um alle aandach te kriege? Waorum verdeens dich 't um hie te wone? En ik neet. Oh, nou. Noe geit 't mich dage. Dich bis jaloers. Sjaam dich, Keto. Det zien pas duvelse gedachte. Mit dien weesgegroetjes. Ik zal mer alvas ins beginne te baeje. Ik kin d'r ouch niks aan doon. Ik wil ouch gewoon ein leuk laeve. Mit kindjes en eine leve man. Mer ik word verleef op de verkeerde. Eine dae al getrouwd waas. Mit God. En de kins mer eine kier trouwe, dus neve God is d'r gein plaats veur ein vrouw. Gein plaats veur mich. Och, Germ. Dich ouch? Ketootje toch? Jao, en hae steit midde in 't laeve. Jao. En hae wet wie se devoot mós laeve. En hae wet wie se nao diene man mós loestere. En hae wet wie se kinder mós opvoede. En hae wet zelfs wie se ze mós kriege. Wie se ze mós kriege? Jao, eigelik neet wie se ze mós kriege, mer wie se ze mós óntvange. Huh? Mer dan neet ónbevlek, zeg mer. Det haet de Jacqueline oetgelag, wie Ann veur de twiede kier 't Ave Maria veur häöm gezónge had. Nondepie, det is prachtig. Jao. Geit 't weer ein bietje? Jao. Jao, det had ik waal begrepe. Ik waal. Jao, mer as ik Harry veur mich zeen, dan dink ik det 't dao neet bie gebleve is. Wie bedoels se? Beeld dich Harry ins in. Jao. En kiek dan nao Jacqueline. Jao? Ik snap 't neet, waat mis ik? Waat zag meneer pastoor precies wie dae bie uch op bezeuk waas? Jao, Jacqueline, waat zag ik? Jao, geej prevelde iets euver de bleumkes en de bijtjes. En iets euver naogeslach. Jao, naogeslach. En wiejer weit ik 't eigelik neet mier. Juus. Jao, zuus se noe? Waat mót ik zeen, Keto? Oh, det dach ik waal. 't Snapde 't neet en 't begreep 't nog minder. Ik dink det 'r 't veurgedaon haet. De meins toch neet? Jawaal, gank mer ins nao. Frans, Frenske, is altied op tied, populair bie de maedjes, devoot, slum. Mooi Jacquelientje. Nae. Jao. Nae, det kin neet. Jao. Nae, det is neet. Jawaal. Jao. Nae, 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 nae. Jao. Nae, nae. Jao, waat is toch? En ik heb nog waal zoe mien bes gedaon op 't leedje. En ik moch 't neet zinge, umdet Ann en toen Jacqueline, umdet Keto dus. Jao, noe snap ik 't van Keto dan tenminste. En ik zal d'r alle leefde in legge. Alle leefde die ik in mich heb. Alle leefde die ik al jaore in mich heb. Want geej, geej... Jao, ik snap d'r hielemaol niks van. Haes dich 't euver? Ich höb altied alles veur uch gedaon. Veur uch bön ich deensmaagd gewore. Veur uch höb ich zelfs 't huwelijksaanzeuk van Pietje de melkboer aafgeslage. En dae had hiel wat aan de veut, kin ich uch vertèlle. Pia, toch! Veur mich hoof 't noe neet mier. Miene drouw vèlt in gruzelemente. Ich gaon weg, hè. Ich vertrek. Mer waohaer dan? Nou, mesjiens waal nao Frankriek. Begin ich dao ein chambre d'hôte. Wat is det? Det is wat niets. Dan vings se róndtrekkende reizigers op bie dich thoes veur eine nach. En, ach, dao geit 't noe toch gaar neet euver. Ich bön in alle staote. Mesjiens gaon ich ouch waal gans verlaote. Hè, waas dit 't? Is mien missie volbrach? Zien mien zegeninge getèld? Mesjiens gaon ich waal nao 't ieëwige laeve, 't ieëwige zónger uch. Oh, Keto. Dao bön ich nog gein zoet. Det ieëwige laeve, det mót nog waal effe op dich wachte. Dao geit 't toch ouch hielemaol neet euver? Kóm hie. Oh, jóng. Daobie is Sint Pietrus van ós toch altied óm den haverklap ziene sleutel kwiet, hè? Jao. En dan mót den heilige Antonius weer vraoge óm te helpe zeuke. Jao, mer Frans, Frenske, Slum, Moeisje, Klientje. Jao. Jao, Frans, Frenske, Slum, Moeisje, Klientje. Frans, Frenske, Slum, Moeisje, Klientje. Jao. Nondepie! Dich zeis toch neet, dich dinks toch neet, och, Mia, dich geluifs toch neet det ich... Nou, ich zoel in deze hiel gaer van mien geluif valle, mer wat mót ich? Nae, Mia, Mia, dich mós zeker neet van dien geluif aafvalle. Dan zeen ich dich toch noeit mier in de kèrk. Nae. Edere zóndaag, toch gans rechs veuraan op de ierste rie. Mit Keto en de collectemandjes neve dich. En det se dan de ganse mis nao mich kieks mit den hemelse blik. Och, Mia, es dich zoe nao mich kieks, dan kin ich 't hiele laeve aan. Dan veul ich mich wie ózze vader. En dan, es v'r trök zien, hie in de pastorie, dan veul ich mich pas ech thoes es dich d'r bis, Mia, en mich ein glaas roeje wien veurzèts. Dus Frenske is neet van uch? Frenske is van Harie en Jacquelientje, of neet, kind? Ós Frenske? Es ich neet veur 't celibaat had gekaoze, nou, dan zoel ich zeker ein dochter höbbe gehad die zörgzaam waas en edere zóndaag rechs veuraan in de kèrk had gezaete. Ze zou nao mich kieke mit ein ingelegezich. Ich zou mich 's laeve hier zelf veule. Mer Frans, bedoels se det ich dan, det weej dan... Jao, Mia. Det bedoel ich. En Keto! Jao? Dich bis mien favoriete assistente. Jao? Oh, jao, de kèrk kin neet zónger dich. En tösse ós gezag en gezwege, jao, de wipman van hie achter, jao, dae is erg allein. Dae kin waal wat geestelike óngersteuning gebroeke. Jao. Es dich det noe ins van mich euvernums kómmende waek. En wiejer, dames, bin ich erg gelökkig mit uch, mer ouch al jaore gelökkig getrouwd. Wat bleef? Mit 's laeve hier toch? Oh. Mer meneer pastoor. Is meneer pastoor getrouwd? Wat? Och, Jacqueline toch. Kind, stank ins op oet de proos. Meneer pastoor, gaot geej ouch dao ins lekker zitte. Keto, kóm dich ins hie bie mich staon. Ik dink det 't noe tied is det dees trouwe deensmaag same mit zien bèste vriendin det prachtige verjäördigsleedje veur uch geit zinge. Meneer pastoor, zuut Abraham, hae wuurt 50 jaor. Weej wille 'm vertere, want hae steit veur ós klaor. Hae guf dich gooje raod as se 't effe neet mier wets. En in de kerk blief hae ouk altied wies 't allerlets. Bedank, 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 bedank en hertelik perficiaat. Geej bringk ós ech hos altied in de gloria. Daorum zinge weej, daorum zinge weej, daorum zinge weej. Hie in koer, dao is geine baetere, is geine baetere as meneer pestoer. Dus 50 jaor vol leefde van de prachtige mins. 't Is gewoen eine zege as se die kriege kins. De dierbare geluivige, zoe wie me altied zaet, die zien 'm ieuwig dankbaar det hae eur geholpe haet. Bedank, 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 bedank en hertelik perficiaat. Geej bringk ós ech hos altied in de gloria. Daorum zinge weej, daorum zinge weej, daorum zinge weej. Hie in koer is geine baetere, is geine baetere as meneer pestoer. Dao is geine baetere, is geine baetere as meneer pestoer. Dao is geine baetere, is geine baetere as meneer pestoer. Is geine baetere, is geine baetere as meneer pestoer. Is geine baetere, is geine baetere as meneer pestoer. Dao is geine baetere, is geine baetere as meneer pestoer. Dao is geine baetere, is geine baetere as meneer pestoer. Dao is geine baetere.